Kiban sihi rumoh na. Ngon bajée beukah geuti sidroe seupôt. Teutacom bée bajée ngon ija sapeue kompor saban bée dua. Bék meunan, lheueh tamagun, lheueh taseumeurah, lheueh tasampôh abée, lheueh geupuwoe eungkôt tapeusie eungkôt, tamanoe meudua boh tima. Bék neupreh ujeuen. Neumanoe. Nyoe umi lôn peugah nyoe kon keu gura, kamoe lakoe mi galak that tadon tari. Tapi bék neupeutari keu lakoe gob. Sabab peurumoh lawét nyoe ka le pungo dum. Meunyoe ngon lakoe droe meubeungéh-beungéh rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngon lakoe droe meubeungéh-beungéh, meupeugah haba hana tam lé. Ka meubeungéh-beungéh hana meuoh ban pih. Nyan ban deuh lakoe gob. Hana jak. Oh ya, ka hieng-hieng ngon peurumoh gob. Nyan peurumoh pungo nyan. Nyang geuyue lagak-lagak geutanyoe geumaya-maya ngon lakoe droe, ngon lakoe gob bék meupeugah haba bék hana peureulée. Nyoe ngon lakoe gob meuyang ngon meusine-sine, meusine-sine, ngon lakoe droe meubeungéh-beungéh. Alah hai inong. Hana meunan inong, kan? Meunyoe hana meutuwah that. Sipeue teuk aneuk watée ubeuet-ubeuet nyoe, pat aneuk miet ubeuet-ubeuet nyoe. Óh watée jak beuet, ijak sikula, na icom jaroe droeneuh. Watée woe sikula, icom cit. Ah, apa? Idroeneuh watée geujak lakoe geubeudôh jak keureuja i rumoh, na neucom jaroe lakoe? Hai, na neucom jaroe lakoe? Hana. Peubuet neusi rumoh. Neucom jaroe lakoe teungku. Nyan rahmat Allah geupeutreun mi, droeneuh meutuléh istri salehah, asoe-asoe syeuruga singoh. Geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri beureubagai rahmat, nikmat serta karunia-Nya Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang dapat membahagiakan keuhidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai lé Allah, mulia geutanyoe seulaku makhluk Allah. Supaya teutab teujaga keumuliaan, deungon ka neuboh nikmat akai lé Allah, beuseulalu dalam bahagia, neupeutreun agama oleh Allah meulalui Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyoe jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyoe na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Meunyoe na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb leumo, nyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb keubeue, juga nyak na beda cara udeb geutanyoe ngon binatang-binatang nyang laén. Agama meurupakan atoran Allah untuk menjaga keumuliaan nyang ka neubri nikmat akal oleh Allah keupada hamba-Nya. Makanya, jaga akai beugét ikot atoran agama. Meunyoe mantong akai tanyoe mulia teungku, apabila akai hana lé, nyoe hana nilai sama sekali. Saboh taboh cuntoh mantong gubernur. Gubernur uroe nyoe dikagumi, disanjung, dihormati saboh propinsi karena dia pemimpin. Geucok pulang akai gubernur lé Allah, geupeupungo gubernur lam detik nyoe geucok akai. Ngon yum broh, meuhai yum broh teungku, walau barokon gubernur. Oleh karena demikian, akal nyoe cukup mulia. Jaga akal, jaga, jaga akal. Makanya Allah neupeutreun agama untuk menjaga selalu akal nyoe ngon atoran-atoran Allah supaya selalu dalam kemuliaan. Kemudian, juga Allah nyang mantong neubri nikmat sehat, nyang mana keuseuhatan nyoe meurupakan juga nikmat nyang cukup mahal harganya. Pajan barô jithée lé tuboh geutanyoe manusia nyang bahwa nikmat sehat nyoe beutôi-beutôi meuhayueb bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah. Kadang-kadang umu mantong muda, 50 thon barô umu, jiék darah teungoh peugah haba khém-khém ngon rekan-rekan, 230 darah, stroke, gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Bék la'an tajak u blang tajak keureuja, tajak u meuseujid uroe Jumat, taikot majelis taklim u meunasah, bahkan tajak toh ék, tajak toh ié payah jiba teulé gob. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai that nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karena demikian, kesehatan nyang mantong neubri lé Allah, syukuri nikmat kesehatan, perbanyak ibadah kepada Allah, peukureueng buet-buet maksiat kepada Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Salah dan salam sama-sama tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan seorang rasul dan seorang pemimpin umat yang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada umat. Le tabaca dalam sejarah, di antaranya bak watée Rasulullah keuneuk wafeuet woe bak Allah, trok beurita bak Jibril. Neuklik Rasulullah, rhot ie mata Baginda Rasul. Bak watée Rasulullah neuklik bulut mieng ngon ie mata, neutanyong lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana treb lé gata akan tawoe tahadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Syurga ka jipreh gata, para malaikat siap mengantarkan gata menghadap Allah dalam syurga nyang mulia." Bak watée neudeungoe lagée nyan tutoe Jibril, neujaweueb lé Rasulullah deungon nada seudeh, "Wahai sahabat lôn Jibril, rhot ie mata lôn nyoe kon lôn mantong sayang dan cinta keupada dunia nyang fana nyoe, teutapi ie mata lôn rhot Jibril adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah, subhanallah, maha suci Allah yang telah memberikan pasoe lam hati Nabi yang mulia, syafaqah, kasih sayang kepada umat luar biasa. Nyoe mak meutuwah yang berbahagia, neuklik Rasulullah, padahai syurga ka jipreh beliau, tapi teuingat keu umat, neuklik rhot ie mata, nyan ban sayang dan cinta kepada umat. Meunyoe meunan tanyoe seulaku umat Muhammad uroe nyoe, leubeh-leubeh tanyoe nyang ka meusapat pat malam nyoe bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, yaitu meunasah dayah, meunasah desa Lam Beuneut Tanoh nyang geutanyoe muliakan nyoe. Nyoe tameulakée doá bak Allah, tanyoe babandum nyoe, sebagaimana Rasulullah cinta keu geutanyoe, tanyoe pih beucinta keu Rasulullah. Tabuktikan lhée boh. Nyang peurtama, tieb-tieb thon tapeugét peuringatan Maulid. Lagée bak malam nyoe lôn deungoe nyoe beurita perdana peugét dakwah. Lôn yakin seuyakin-yakinnya, apabila le dakwah malam nyoe, seumangat tanyoe luar biasa, dari jinoe ka neuyue teurencana dan takeubah dana BPO teutapok, insya Allah, keu Maulid ukeue. Bahkan oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para thalabah dan tawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurée geutanyoe bersama para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Yang ulôn tuan muliakan, karena cinta dan sayang keu aneuk bersama, pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe beserta keluarga. Tameulakée doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, geubri kepada Abu Rohani kamoe di sinoe beusehat, ya Allah, beu-ék geubimbing ayah-ayah nyang gohlom lom mengerti agama sagoe nyoe, mak-mak dan aneuk-aneuk kamoe di sinoe. Mudah-mudahan dengan bimbingan gurée kamoe di sinoe, Abu di sinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai. Kemudian kepada Abon, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén nyang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan thawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe, pakon tameudoa keu ureueng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, beuleubeh lé Allah istiqamah, beu ék jihadapi tantangan dan rintangan, karena apabila ureueng nyoe bak dayah teungoh neubi beureukat ileumèe malém woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu gantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe di dayah jeuet keu gantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubri beureukat ileumèe malém bak dayah jeuet keu peunggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat nyoe, até malém teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe keuh amin mandum nibak, karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagèe bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuah lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir geukheun amin bandum, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Nyoe keuh amin beugöt. Ka. Ya Allah, ya Rabbi, neubri ya Allah kepada thawalib, kepada thawalib dan thalabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beu ék jihadapi tantangan dan rintangan, beujeuet keu ulama, keu tukang peubuet aneuk cucoe kamoe, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, taeu tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe peucinta keu Rasulullah. Teuma akhé taeu ureueng tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe rôh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Di antara nikmat-nikmat nyang agung, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Dum na rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh donya nyoe neupeugah keudroe lé Allah lam Al-Quran. Hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Ban tigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk ban tigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuah keu geutanyoe banmandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Na payah lakée meu'ah bak gutée. Jadi, sidroe suami, sahabat geupeungkot. Buka tanyoe tapeulara manok, geunaréng rampông manok, na peureudée trieng. Na meuwa dalam. Ceurapée. Meunyoe hana tacah peureudée trieng, han seulamat manok, han seulamat iték. Tacah peureudée trieng. Hana geubri makanan, mati. Tajak sahabat dia tanya Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt lhée uroe lhée malam geukurong, hana geubri makanan, mati mi, kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Ureueng inong gata masyarakat biasa salah, bu keuchik salah, bu teungku imum salah, bu pejabat salah, ateueh nan garéh agama, hana bab lakée meu'ah malam nyoe. Dudoe geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn gét, ibadah hana tinggai." Walau ureueng inong gata taat karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka. Mak ayah yang lôn tuan muliakan. Kemudian yang bahwa juga solah dan salam kepada sahabat beliau sekalian. Udeb tanyoe nyang paleng gét, udeb tanyoe nyang paleng mulia, lagée neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udeb tanyoe beuna manfaat di gob laén. Nyan hamba nyang paling dicintai lé Allah. Ka han ék tabri manfaat, bék tasakiti, nyan ka göt cit. Ladôm tanyoe kon, lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bék. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Yang pertama bil maqal, dengan lisan. Yang kedua bil jah, dengan kekuasaan. Yang kelima bil mal, dengan harta. Yang keempat bil badan, dengan tenaga. Yang keempat, mak meutuah, bri manfaat keu umat bil lisan, dengan maqal, dengan perkataan. Para alim ulama, Maulid Rasul bak malam yang berbahagia nyoe. Kemudian, ulama juga al-ulama warasatul anbiya. Ulama waréh geuneubah daripada para nabi. Óh watée geukheun waréh, na maurus putra teuma nyang diwariskan oleh Rasulullah dan para nabi kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga lebih-lebih bukan kekuasaan. Yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama memberi ilmu-ilmu agama kepada umat, mengajarkan umat meneruskan perjuangan Rasulullah sampai kiamat dunia. Apakah menyangkut dengan akidah, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahah, jinayat dan sebagainya. Ulamalah nyang peuturi Allah, ulamalah nyang peutrang hati geutanyoe dan bri ilmu fikih tata cara ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe meunan muliakan para ulama, hormati para ulama, karena rayeuk that jasa para ulama, mak tuah. Mudah-mudahan dengan bimbingan gurée kamoe di sinoe, Abu di sinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian kepada Abu, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén yang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Nyang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan tawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah pat laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe. Pakon tameudoa keu ureueng nyang teungoh jak beuet bak dayah, Leubeh-leubeh lagèe uroe nyoe neukalon keuadaan nanggroe. Jeuet-jeuet jalan meutipék putôh para ulama. Ulama-ulama tuha meutipék putôh bak jalan dum. Ini bukan keinginan mereka. Nanggroe teungoh keuadaan meunoe ureueng syiek lôn. Meunyoe meunan, lôn mohon bak droeneuh mak. Lôn mohon bak droeneuh ayah lôn. Na Teungku Imum nyang ka woe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah, jeuet Teungku Imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum syiek awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe di dayah, jeuet geugantoe Abu Imum syiek di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian, awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubri beureukat ileumèe malém bak dayah, jeuet geugantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat ni, até malém teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe neukheun amin mandum ni, karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'minu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagèe bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin mandum. Illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Neukheun amin beugöt mak. Ka. Ya Allah, ya Rabbi, neubri Allah kepada tawalid, kepada tawalid dan talabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beuék geuhadapi tantangan dan rintangan, beujeuet keu ulama, keu tukang peubeuet aneuk cuco kamoe, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, taeu biôh teuntang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe beucinta keu Rasulullah. Teuma akhé taeu teuk tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe rôh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat nyang agung, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Beuna rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh donya nyoe geupeugah keudroe lé Allah lam Al-Quran. Hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk ban sigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuah keu geutanyoe babandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah jipasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Kiban neucatat lam até neuh, na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah cinta dan sayang kepada para ulama. Mereka mencaci, menghina, membenci para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang Yahudi, Nasrani, komunis, ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka membencinya. Meunyoe meunan tacok kesimpulan lé geutanyoe, na saboh keulompok nyang hana ka leugalak ulama, na saboh keulompok nyang mencaci ulama karena menganggap itu musuh mereka. Siapa? Orang-orang kafir laknatillah. Meunyoe meunan, meunyoe na di antara geutanyoe nyoe nyang lahé bak mak di Islam, mak di yah di Islam, indatu di Islam, uroe nyoe taudeb lam Islam, benci keu ureueng nyang neupeumulia lé Allah. Benci keu waréh Nabi, nyang santeut utak droeneuh ngon utak Yahudi, santeut utak droeneuh ngon utak Nasrani, bahkan santeut utak droeneuh ngon utak komunis ataupun PKI. Apabila mencaci orang yang dimuliakan Allah. Lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Abu Rohani geutanyoe bersama, beuna manfaat keu gob laén. Pimpinan-pimpinan dayah, hamba yang paling dicintai Allah. Abati, ka hai tabri manfaat, bèk tasakiti, nyan ka göt cit. Ladôm geutanyoe kon, pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim yang malam nyoe ka hadir bersama-sama geutanyoe, gurèe geutanyoe di sinoe. Bri manfaat nyoe, doa bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana. Neubri ya Allah kepada gurèe kamoe, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim, selalu kesehatan ya Allah. Beu neubimbing mak-mak di sinoe nyang gohlom göt muphom agama. Beu neubimbing ayah-ayah nyang gohlom muphom agama. Dan aneuk-aneuk geutanyoe muda dan aneuk-aneuk nyang cut-cut, mudah-mudahan aneuk nyoe menjadilah aneuk penerus estafet agama di masa yang akan datang. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Juga nyang ulôn tuan muliakan, Abu Mumsi, Teungku Imum, juga gurèe geutanyoe bersama yang telah melantunkan ayat suci Al-Quran. Aneuk-aneuk lôn, para thalabah dan tawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama, para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara kepada masyarakat tanyoe di Aceh. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Yang ulôn tuan muliakan, tokoh adat, tokoh masyarakat, dan kepada seluruh kaum muslimin muslimat, istimewa kepada ketua pemuda dan anggotanya. Berkat kerjasama aneuk-aneuk muda dan dukungan dan doa daripada ureueng tuha, terlaksanalah acara yang sangat geutanyoe dambakan, sejarah mencatat dakwah yang rayeuk geutanyoe peugah di gampông Lambunan nyoe. Nyoe adalah perdana. Walaupun na kadang-kadang ureueng ceramah, tapi malam nyoe Allah menjadi saksi, malaikat menjadi saksi, tanyoe mandum menjadi saksi bahwa acara nyoe berkat kerjasama geutanyoe banmandum neubri lé Allah kiban keinginan geutanyoe nyoe. Karena kadang-kadang keinginan geutanyoe hana sesuai dengan yang na lam ilmu Allah. Rencana boleh kita rencanakan, tapi kon lagèe rencana maka jadian. Kenapa? Nyang tanyoe rencana hana muwafaqat nyang na lam ilmu Allah. Tapi bak malam berbahagia nyoe, rencana tanyoe masyarakat Lambunan tanoh nyoe, kesepakatan geutanyoe nyoe muwafaqat dalam ilmu Allah. Lam ilmu Allah lagèe nyoe cit, akan han terjadi nyoe. Mudah-mudahan ke depan tameulakèe doa bak Allah. Keinginan-keinginan tanyoe leubeh rayeuk lom untuk tapeugah peringatan Maulid karena cinta keu Rasul teuh, beuwafaqat cinta geutanyoe deungon ilmu dalam ilmu Allah. Amin. Hingga dengan muwafaqat acara geutanyoe niet nyoe dengan ilmu Allah, maka kejadian sebesar apapun kehebatan geutanyoe, sebesar apapun kekayaan geutanyoe, nyang rencana taneuk peugah beurangkaban jeuet han sesuai ngon nyang na ilmu Allah, tetap gagal, tetap gagal, tetap gagal. Kita tidak ada kemampuan. Tapi tameulakèe doa bak Allah, sebagaimana malam nyoe, rhot geutanyoe Lambunan tanoh nyoe, tapeugah dakwah akbar malam nyoe, insya Allah sesuai dengan ilmu Allah. Tameulakèe keu rencana tanyoe nyoe juga bermuafakat dengan ilmu Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah syedara lôn nyang ulôn tuan muliakan. Sigohlom lôn berbicara panjang lebar tentang hikmah kelahiran Rasulullah dan syariat-syariat yang dibawa oleh Rasulullah, mak meutuwah ureueng syik lôn berbahagia. Dakwah lôn tuan malam nyoe, ilmé demi ilmé nyang lôn tuan bri malam nyoe, karena keterbatasan that ilmé daripada lôn tuan nyang serba kekurangan, carông teuh bak peugah haba sagai, ilmé mantong hana, ubit that mantong ilmé, walau lôn tuan sidroe pendakwah, tapi ilmu tentang ilmu agama, ilmu syariat mantong ubit that dan ék that ilmé lôn tuan. Tapi adak ék beu ilmé lôn tuan bri malam nyoe, beuneubi beurkah lé Allah Subhanahu Subhanahu wa Taala. Karena ilmu secara garis rayeuk na dua. Yang pertama ilmu barakah, yang kedua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah, ilmu yang selalu didorong tuboh geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Tateupeue sembahyang wajib tapeubuet, tateupeue puasa Ramadan wajib takerjakan, tateupeue bahwa mita ilmu fardu ain, nyan tatuntut teupeue ilmu tapeubuet adalah barakah. Ilmu barakah didorong tanyoe untuk berbuat dan beramal. Na saboh teuk ilmu hana beureukat teungku. Dumpeue teupeue, sembahyang limong boh watée teupeue tapi han tem peubuet. Alèh nyan iteupeue puasa Ramadan wajib han tem kerjakan. Iteupeue jak mita ilmu leubeh-leubeh tentang mengenal Allah, zat yang mutlak, mengenal Allah sebuah zat yang dilihat tidak terupa, diraba tidak terasa, peureulée teupeue dengan nilai-nilai ilmu, yaitu sifat-sifat sempurna Allah. Nyan teupeue, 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 tapi han tem peubuet, han tem kerjakan. Nyan ilmu hana barakah. Oleh karena demikian, tameulakée doa bak Allah, ilmu nyang geutanyoe teupeue malam nyoe menjadi ilmu barakah. Apabila ilmu nyang ka tateumé malam nyoe menjadi ilmu barakah dan taamalkan, maka nyan menjadi pembuka kunci pintoe até, teukeudi pintoe até tanyoe mantong geutôb rapat lé Allah. Ilmu nyang lôn tuan bri malam nyoe, moga kiranya Allah menjadikan ilmu nyan pembuka kunci pintoe até geutanyoe. Apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, nyan deuh ngon mata ulée geutanyoe dan deuh ngon mata até geutanyoe, nyang benar itu benar geutanyoe kerjakan. Dan deuh ngon mata ulée geutanyoe dan deuh ngon mata até geutanyoe, nyang salah itu salah geutanyoe tinggalkan. Apabila ka deuh ngon ilmu tanyoe, ngon buka kunci até lé Allah, nyang beutôi nyan beutôi tapeubuet, nyang salah nyan salah takeubah, yakinlah donya akhirat tanyoe akan bahagia. Walau tanyoe hana harta, walau tanyoe hana pangkat, walau tanyoe hana jabatan kekuasaan, yakinlah kebahagiaan donya akhirat akan tanyoe rumpok. Kenapa? Ridha Allah selalu keu geutanyoe karena nyang geuyue tapeubuet, nyang salah takeubah. Nyoe mak berbahagia. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat nyang rayeuk nyang geujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad nyang hana geujok keupada umat nyang laén, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyoe. Nyoe lahé Nabi merupakan nikmat nyang paleng agung. Hana nikmat nyang leubeh agung di ateueh nikmat lahé Nabi. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo, ipaju makanan gob, ipaju salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh kejadian bak masa sahabat Rasulullah, geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Jadi, sidroe suami, sahabat rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Kon keu geutanyoe mantong mak, trok bak binatang menjadi rahmat. Maknanya, tidak boleh saling menyakiti, tidak boleh saling menzalimi. Jangankan sesama Islam, jangankan sesama orang beriman, kepada binatang yang tidak punya akal tidak boleh kita menzaliminya, tidak boleh menyakitinya. Biet cit tasakiti binatang, biet cit tazalimi binatang, asoe nuraka geutanyoe. Oleh karena demikian luar biasa hebatnya lahirnya baginda Rasulullah rahmatan lil alamin. Nyang keujeuet, nyoe tanyoe bèk paké bèk cre-bre. Nyoe pulom-pulom ban lheueh piléh geusi. Nyoe lôn peugah kisah dulu. Ka sigohlom lôn tuan peugah nyan. Cok saboh iktibar. Nyang bahwa udeb tanyoe nyoe hanjeuet saling menyakiti. Udeb tanyoe nyang paleng gét, udeb tanyoe nyang paleng mulia, lagée neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udeb tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba nyang paleng dicintai lé Allah. Ka han ék tabri manfaat, bèk tasakiti, nyan ka gét cit. Ladôm geutanyoe kon. Lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bèk. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Tentang menyangkut yang pertama bil maqal, dengan lisan. Yang kedua bil jah, dengan kekuasaan. Yang kelima bil mal, dengan harta. Yang keempat bil badan, dengan tenaga. Al-imanu billah. Yang peutat mak meutuah, bi manfaat keu umat bil lisan, dengan maqal, dengan perkataan. Para alim ulama, ureueng teumeubeuet. Wa khoslatani la syai'a akhbasu ay anjasu minhuma asy-syirku billah wa dhurru bil muslimin fi abdanihim au amwalihim. Jasa ureueng nyan ka geupeusolom walaupun ilmu untuk dunia. Nyoe mak meutuah. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para thalabah dan tawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama, para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Yang ulôn tuan muliakan, memberi manfaat kepada orang Islam yang lain bil maqal. Kiban dengan perkataan, yang sangat mulia nyoe beserta keluarga, teungku-teungku lam gampông, neupeubuet aneuk geutanyoe uroe malam, dan neupeubuet geutanyoe majlis taklim, lewat dakwah, lewat khutbah Jumat, lewat khutbah uroe raya dan sebagainya, memberi ilmu-ilmu agama kepada umat, nyan memberi manfaat kepada umat bil maqal. Yang kedua, memberi manfaat kepada umat bil jah. Bapak Geuchik, Bapak Camat, Bupati dan Gubernur sampai trok presiden, pemimpin-pemimpin, beri manfaat keu umat, mudahkan administrasi umat, mudahkan peumangat masyarakat, peuék seumangat masyarakat, ulôn lam keadaan pandemi uroe nyoe, bèk peutakot-takot masyarakat. Kadang-kadang ka tapeutakot-takot ureueng, meunyoe hana nyoe han kubi nyoe, meunyoe hana nyoe han kubi nyoe. Bèk tapeutakot-takot ureueng Aceh, ka sép takot lam konflik, ka sép takot lam tsunami, ka sép takot ngon gempa. Bèk lé tapeutakot-takot ngon masalah-masalah laén. Kepada seluruh para undangan, wali-wali murid yang ka hadir bak malam yang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan tawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah pat laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe, pakon tameudoa keu ureueng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, beuleubeh lé Allah istiqamah, beuék dihadapi tantangan dan rintangan, karena apabila ureueng nyoe bak dayah teungoh neubi beureukat ileumèe malem, woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet geugantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet geugantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian, awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubri beureukat ileumèe malem bak dayah jeuet keu peunggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat mi, até malem teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe keuh amin mandum mi beuh, karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagèe bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin bandum, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Nyoe neukheun amin beugöt mak. Ka. Ya Allah, ya Rabbi, neubri ya Allah kepada tawalib, kepada tawalib dan thalabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beuék geuhadapi tantangan dan rintangan, beujeuet keu ulama, ku keu tukang peubeuet aneuk cucoe kamoe ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, taeu tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe peucinta keu Rasulullah. Teuma akhé taeu peue tanyoe ureuëng-ureuëng cinta keu Rasul, peue tanyoe rôh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka tapeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat nyang agung, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Dum na rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, neupeugah keudroe lé Allah lam Al-Quran, hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus ya Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk ban sigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuah keu geutanyoe babandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Jadi, sidroe suami sahabat geupo eungkôt. Geujok bak peurumoh. Geupeuduek bak dapu, tuwoe geutôb, lheueh ho geujak, geugisa hana lé eungkôt. Habéh pajoh lé mi. Geuseudot mi pajoh eungkôt geuteumé, geukurong lhèe uroe lhèe malam. Hana geubri makanan, maté mi. Geujak sahabat jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt, lhèe uroe lhèe malam geukurong, hana geubri makanan, maté mi. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Ureueng inong gata asoe nuraka. Ngieng binatang tazalimi geupasoe lam nuraka. Ulôn tazalimi sabe-sabe Islam, sabe-sabe mukmin. Sudah geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn gèt, ibadah hana tinggai." Walau ureueng inong gata taat, karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka. Trok saboh iktibar. Nyang bahwa udép tanyoe nyoe hanjeuet saling menyakiti. Udép tanyoe nyang paleng gèt, udép tanyoe nyang paleng mulia, lagèe neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udép tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba nyang paleng dicintai lé Allah. Ka han ék tabri manfaat, bèk tasakiti, nyan ka gèt cit. Ladôm geutanyoe kon. Lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bèk teungku. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Nyang peurtama bil maqal, deungon lisan. Nyang keudua bil jah, deungon keukuasaan. Nyang keulhèe bil mal, deungon harta. Nyang keupeuet bil badan, deungon teunaga. Nyang peuet that mak meutuah, bri manfaat keu umat bil lisan, deungon maqal, deungon peurkataan. Para alim ulama, ureueng seumeubeuet. Nyoe neudeungoe teungku. Ilôn pribadi mak, bèk la'an gurèe seumeubeuet lôn, guru sikula lôn, pat mantong meurumpok lôn com jaroe beuliau. Pane pakon jasa ureueng nyan ka geupeurunoe lôn, walaupun ilmu untuk dunia. Nyoe mak meutuah. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para thalabah dan tawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama, para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe beserta keluarga. Tameulakée doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, neubri kepada Abu Rohani kamoe di sinoe beusehat, ya Allah, beuék geubimbing ayah-ayah nyang gohlom gét mengerti agama, ka goe nyoe, mak-mak, dan aneuk-aneuk kamoe di sinoe. Mudah-mudahan deungon bimbingan gurée kamoe di sinoe, Abu di sinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai. Kemudian kepada Abon, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén nyang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para tokoh dan tawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe. Pakon tameudoa keu ureueng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, beuleubeh lé Allah istiqamah, beuék geuhadapi tantangan dan rintangan, karena apabila ureueng nyoe bak dayah teungoh neubi beureukat ileumèe malem, woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na Teungku Imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu geulantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe di dayah jeuet keu geulantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubi beureukat ileumèe malem bak dayah jeuet keu penggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat nyan, até malem teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe neukheun amin mandum ni beuh, karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagée bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin mandum, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Nyoe neukheun amin beugét mak. Kan? Ya Allah, ya Rabbi, neubri ya Allah kepada tawalib, kepada tawalib dan talabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beuék geuhadapi tantangan dan rintangan, beujeuet keuh keu ulama, keu tukang peubeuet aneuk cucoe kamoe, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, taeu beu tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe beucinta keu Rasulullah. Teuma akhé taeu peue tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe rôh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Di antara nikmat-nikmat nyang agung, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Dubna rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, neupeugah keudroe lé Allah lam Al-Quran, hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus ya Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Ban tigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk Kemudian yang kedua, menyakiti pada harta mereka itu. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, rahmat mak meutuah. Geutanyoe babandum, bahkan trok bak binatang dirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh tanaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Jadi, sidroe suami sahabat geupeu eungkôt. Geujok bak peurumoh. Geupeuduek bak dapu, tuwoe geutôp, lheueh geujak, geugisa hana lé eungkôt. Habéh padum lé. Geuseudot ié padum eungkôt geuteumé, geukurong lhèe uroe lhèe malam. Hana geubri makanan, maté. Geujak sahabat jak tanyong bak Rasulullah, "Oh Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt, lhèe uroe lhèe malam geukurong, hana geubri makanan, maté mi. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Ureueng inong gata asoe nuraka. Meunyoe binatang tazalimi geupasoe lam nuraka, ulôn tazalimi sabe-sabe Islam, sabe-sabe mukmin. Keudroe geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn gèt, ibadah hana tinggai, walau ureueng inong gata taat karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka." Cok saboh iktibar. Nyang bahwa udép tanyoe nyoe hanjeuet saling menyakiti. Udép tanyoe nyang paleng gèt, udép tanyoe nyang paleng mulia, lagèe neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udép tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba nyang paleng dicintai lé Allah. Ka han ék tabri manfaat, bèk tasakiti, nyan ka göt cit. Ladôm tanyoe göt. Lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bèk. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Yang pertama bil maqal, dengan lisan. Yang kedua bil jah, dengan kekuasaan. Yang kelhèe bil mal, dengan harta. Yang keempat bil badan, dengan tenaga. Yang keempat, mak meutuah, bri manfaat keu umat bil lisan, dengan maqal, dengan perkataan. Para alim ulama, ureueng teungku, nyoe neudeungoe. Ulôn pribadi mak, bèk la'an gurèe seumeubeuet lôn, guru sikula lôn, pat mantong meurumpok lôn cum jaroe beliau. Pana pakon jasa ureueng nyan ka geupeurunoe lôn, walaupun ilmu untuk dunia. Nyoe mak meutuah. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para talabah dan tawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia geutanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe beserta keluarga. Tameulakèe doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, neubri kepada Abu Rohani kamoe di sinoe beusehat, ya Allah, beu-ék geubimbing ayah-ayah nyang gohlom göt mengerti agama sagoe nyoe, mak-mak, dan aneuk-aneuk kamoe di sinoe. Mudah-mudahan deungon bimbingan gurèe kamoe di sinoe, Abu di sinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian kepada Abon, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén nyang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Nyang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan thawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, ka meudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah pat laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe, pakon tameudoa keu ureueng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, beuneubi lé Allah istiqamah, beu-ék geuhadapi tantangan dan rintangan, karena apabila ureueng nyoe bak dayah teungoh neubi beureukat ileumèe malém, woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu geulantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe di dayah jeuet keu geulantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubi beureukat ileumèe malém bak dayah jeuet keu penggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat nyoe, até malém teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe keuh amin mandum nyoe beuh. Karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'minu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagèe bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuwah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin mandum. Illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Neukheun amin beugöt. Sesama Islam, baik pada badan Ya Allah, ya Rabbi, ataupun neubri Allah kepada thawalib, termasuk kepada thawalib dan thalabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beu-ék hadapi tantangan dan rintangan, beujeuet keu ulama, keu tukang peubuet aneuk cucoe kamoe, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, ta-eu BO tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe beucinta keu Rasulullah. Teuma akhé ta-eu teuh, peue rôh tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe rôh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Di antara nikmat-nikmat nyang agung, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Duek na rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, geupeugah keudroe lé Allah lam Al-Quran, hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus ya Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk ban sigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuwah geutanyoe bandum, bahkan trok bak binatang dirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Keuchik nyang hana lewat, dukung ureueng-ureueng nyang hana lewat. Oh, masyarakat lôn nyang top-top lôn nyang hana lewat. Jinoe lôn hana lewat, memang keuheundak Allah ideh bahwa lôn nyoe hana terpilih. Terpilih keu si nyoe. Mari sama-sama lé geutanyoe jinoe, lagée geupeugah lé Abi bunoe. Ka lheueh pemilihan keu si, walaupun bukan bersanding, walaupun bukan bertanding, jinoe mari bersanding. Nyang tanyoe hana dong keu si nyang meunang jinoe, teutap nyan keu si geutanyoe. Tapeugah hai, nyan keu si geutanyoe banmandum. Mari geutanyoe bersatu. Insya Allah keu terpilih lom, kadang-kadang terpilih keu. Beumeunan deungoe. Bèk tanyoe tapeugah pengumuman, tapeugah, "Droe keuh jak keu si droe," buka. Lheueh neupeugah keu si droe nyoe. Oh, watèe neupeugah surat tanoh singoh keu si droe lagèe. Sahabat, "Ya Rasul, ureueng lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn gèt, ibadah hana tinggai, walau ureueng inong gata taat, karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka." Cok saboh iktibar. Nyang bahwa udép tanyoe nyoe hanjeuet saling menyakiti. Udép tanyoe nyang paleng gèt, udép tanyoe nyang paleng mulia, lagèe neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udép tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba nyang paleng dicintai lé Allah. Ka han ék tabri manfaat, bèk tasakiti, nyan ka göt cit. Ladôm tanyoe kon. Lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bèk teumé. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Nyang pertama bil maqal, deungon lisan. Nyang keudua bil jah, deungon keukuasaan. Nyang keulhèe bil mal, deungon harta. Nyang keupeuet bil badan, deungon teunaga. Nyang peuet that mak meutuah, bri manfaat keu umat bil lisan, deungon maqal, deungon perkataan. Para alim ulama, ureueng seumeubeuet. Nyoe neudeungoe teungku. Ulôn pribadi mak, bèk la'an gurèe seumeubeuet lôn. Guru sikula lôn, pat mantong meurumpok lôn cum jaroe beuliau. Hana pakon, jasa ureueng nyan ka geupeurunoe lôn, walaupun ilmu untuk dunia. Nyoe mak meutuah. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para talabah dan tawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama, para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe beserta keluarga. Tameulakée doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, neubri keupada Abu Rohani kamoe di sinoe beusehat, ya Allah, beu-ék geubimbing ayah-ayah nyang gohlom meungerti agama, sagoe nyoe, mak-mak, dan aneuk-aneuk kamoe di sinoe. Mudah-mudahan deungon bimbingan gurée kamoe di sinoe, Abu di sinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian kepada Abu, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén yang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid yang ka hadir bak malam yang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para talabah dan tawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah pat laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe. Pakon tameudoa keu ureueng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, beuneubri lé Allah istiqamah, beu-ék geuhadapi tantangan dan rintangan, karena apabila ureueng nyoe bak dayah dayah teungoh leubeh beureukat ileumèe malém woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu geulantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe di dayah jeuet keu geulantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neupeukat ileumèe malém bak dayah jeuet keu penggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat ni, até malém teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe neukheun amin mandum ni beuh, karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagèe bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin bandum. Illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Nyoe neukheun amin beugöt mak. Ladôm jak, ladôm hana. Nyang laén hana jak. Ya Allah, ya Rabbi, neubri ya Allah kepada tawalid, kepada tawalid dan talabah, aneuk kamoe teungoh jak buet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beu-ék hadap di tantangan dan rintangan, beujeuet keu ulama, keu tukang peubuet aneuk cuco kamoe ya Allah. Amin. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, ta-eu beu tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe beucinta keu Rasulullah. Teuma akhé ta-eu teuk, peue roh tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe roh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah tanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat nyang agung, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Dubna rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, geupeugah keudroe lé Allah lam Al-Quran, hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus ya Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Bansigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk bansigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuah keu geutanyoe banmandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang tanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Jadi, sidroe suami sahabat geupeu-ukur. Geujok bak peurumoh. Geupeuduek bak dapu, tuwoe geutôk, lheueh geujak, hana lé eungkôt. Habéh pajoh lé mi. Geuseutôt mi pajoh eungkôt geuteumé, geukurong lhèe uroe lhèe malam. Hana geubri makanan, maté mi. Geujak sahabat jak tanyong bak Rasulullah, "Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt lhèe uroe lhèe malam geukurong, hana geubri makanan, maté mi. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Ureueng inong gata asoe nuraka. Meunyoe binatang tazalimi, jipasoe lam nuraka. Ulôn tazalimi sabe-sabe Islam, sabe-sabe mukmin. Geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn gèt, ibadah hana tinggai." Walau ureueng inong gata taat, karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka. Cok saboh iktibar. Bèk meunan. yang bahwa udép tanyoe nyoe hanjeuet saling menyakiti. Udép tanyoe nyang paleng gét, udép tanyoe nyang paleng mulia, lagée neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udép tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba nyang paleng dicintai lé Allah. Ka han ék tabri manfaat, bék tasakiti, nyan ka gét cit. Ladôm tanyoe kon. Lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bék teuma. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Yang pertama bil maqal, dengan lisan. Yang kedua bil jah, dengan kekuasaan. Yang keulhèe bil mal, dengan harta. Yang keupeuet bil badan, dengan tenaga. Nyang peuet that mak meutuah, bri manfaat keu umat bil lisan, dengan maqal, dengan perkataan. Para alim ulama, ureueng seumeubeuet. Nyoe neudeungoe teungku. Ulôn pribadi, bék la'an gurèe seumeubeuet lôn, guru sikula lôn, pat mantong meurumpok lôn cum jaroe beliau. Karena pakon jasa ureueng nyan ka geupeurunoe lôn, walaupun ilmu untuk dunia. Nyoe mak meutuah. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para thalabah dan thawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama, para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe beserta keluarga. Kamoe lakèe doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, neubri keupada Abu Rohani kamoe disinoe beusehat, ya Allah, beu-ék geubimbing ayah-ayah nyang gohlom gét meungerti agama sagoe nyoe, mak-mak dan aneuk-aneuk kamoe disinoe. Mudah-mudahan deungon bimbingan gurèe kamoe disinoe, Abu disinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian kepada Abon, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén nyang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan thawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah pat laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk lumot geutanyoe. Pakon tameudoa keu ureueng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, beuneubri lé Allah istiqamah, beu-ék geuhadapi tantangan dan rintangan, karena apabila ureueng nyoe bak dayah teungoh neubi beureukat ileumèe malém woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet geugantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe di dayah jeuet geugantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubi beureukat ileumèe malém bak dayah jeuet keu peunggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat ni, até malém teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe keuh amin mandum ni, beuh. Karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagée bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keu syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin bandum, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Nyan neukheun amin beugét. Kan. Ya Allah, ya Rabbi, neubri Allah kepada Ka Walid, kepada Ka Walid dan Talabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beu-ék geuhadapi tantangan dan rintangan, beujeuet keuh keu ulama, keu tukang peubeuet aneuk cucoe kamoe, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, ta-eu beu tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe beucinta keu Rasulullah. Teuma akhé ta-eu peue tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe rôh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat nyang agung, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Dubna rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, neupeugah keu droeneuh lé Allah lam Al-Qur'an, hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Qur'an Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Bansigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk bansigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuah keu geutanyoe babandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Walimatul aqiqati lil maulud. Jadi, sidroe suami aneuk watée lahé umu 7 uroe, aneuk agam tasie akikah dua boh kaméng, aneuk inong saboh. Umu 14, 21, dan kala 44. Taundang ureueng-ureueng dayah 10 droe. Taundang aneuk-aneuk yatim 10 droe. Gurée-gurée meupadum droe. Sahabat tanyong bak Rasulullah, "Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt, lhée uroe lhée malam geukurong, hana geubri makanan, maté mi, kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Ureueng inong gata asoe nuraka. Ini binatang tazalimi, geupasoe lam nuraka. Ulôn tazalimi dan Marhaban. Udah geukheun sahabat, "Ya Rasul, ureueng lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn gét, ibadah hana tinggai, walau ureueng inong gata taat, karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka." Cok saboh iktibar. Nyang bahwa udeb tanyoe hanjeuet saling menyakiti. Udeb tanyoe nyang paleng gét, udeb tanyoe nyang paleng mulia, lagée neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udeb tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba nyang paleng geucintai lé Allah. Alhamdulillah. Ka han ék tabri manfaat, bék tasakiti. Nyan ka göt cit. Ladôm geutanyoe kon. Lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bék teungoh. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Yang pertama bil maqal. dengan lisan. Yang kedua bil jah, dengan kekuasaan. Yang keulhèe bil mal, dengan harta. Yang keupeuet bil badan, dengan tenaga. Nyang peuet that mak meutuah bi manfaat keu umat bil lisan. Dengan maqal, dengan perkataan para alim ulama. Ureueng teungku, nyoe neudeungoe teungku. Ulôn pribadi mak, bèk la'an gurèe seumeubeuet lôn, guru sikula lôn, pat mantong meurumpok lôn cum jaroe beliau. Pana pakon jasa ureueng nyan ka geupeunolong walaupun ilmu untuk dunia. Nyoe mak meutuah. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para thalabah dan tawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Yang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe beserta keluarga. Tameulakèe doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, neubri kepada Abu Rohani kamoe di sinoe beusehat, ya Allah, beubimbing ayah-ayah nyang gohlom mengerti agama, sagoe nyoe, mak-mak dan aneuk-aneuk kamoe di sinoe. Mudah-mudahan dengan bimbingan gurèe kamoe di sinoe, abu di sinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai. Kemudian kepada Abon, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah lain yang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan tawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah pat laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe, pakon tameudoa keu ureueng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, beuneubri lé Allah istiqamah, beuék geuhadapi tantangan dan rintangan. Karena apabila ureueng nyoe bak dayah teungoh neubi beureukat ileumèe malém, woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet geugantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet geugantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian, awai jicok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubri beureukat ileumèe malém bak dayah jeuet keu penggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat mi, até malém teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe neukheun amin mandum mi beuh, karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagèe bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin bandum, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Neukheun amin beugét mak. Kan? Ya Allah, ya Rabbi, neubri ya Allah kepada tawalib, para tawalib dan talabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beuék hadapi tangan dan rintangan, beujeuet keu ulama, tukang peubuet aneuk cucoe kamoe ya Allah. Amin. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, taeu beu tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe peucinta keu Rasulullah. Teuma akhé taeu peuruh tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe rôh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat yang agung, nikmat yang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Duek na rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, neupeugah keudroe lé Allah lam Al-Quran, hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus ya Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk ban sigom donya jituri Allah berkat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, rahmat mak meutuah keu geutanyoe banmandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Jadi, sidroe suami sahabat geupeugah, geujok bak peurumoh nyan. Geupeuduek bak dapu, dua geutuek, lheueh ho geujak, geujak hana lé eungkôt. Habéh pajoh lé mi. Geuseutôt mi pajoh eungkôt, geuteumé, geukurong lheueh uroe lheueh malam. Hana geubri makanan, maté mi. Ijak sahabat jitanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt, lheueh uroe lheueh malam geukurong, hana geubri makanan, maté mi. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Ureueng inong gata asoe nuraka. Nyan binatang tazalimi geupasoe lam nuraka. Ulôn tazalimi sabe-sabe Islam, sabe-sabe mukmin. Dudoe geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn gét, ibadah hana tinggai." Walau ureueng inong gata taat, karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka. Cok saboh iktibar. Nyang bahwa udeb tanyoe nyoe hanjeuet saling menyakiti. Udeb tanyoe nyang paleng gét, udeb tanyoe nyang paleng mulia, lagée neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udeb tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba nyang paleng dicintai lé Allah. Ka han ék tabri manfaat, bék tasakiti, nyan ka göt cit. Ladôm tanyoe kon. Lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bék tanyoe. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Nyang pertama bil maqal, dengan lisan. Nyang kedua bil jah, dengan kekuasaan. Nyang keulhèe bil mal, dengan harta. Nyang keupeuet bil badan, dengan tenaga. Nyang peuet that mak meutuah, bri manfaat keu umat bil lisan, dengan maqal, dengan perkataan. Para alim ulama, ureueng seumeubeuet, nyoe neudeungoe teungku. Ulôn pribadi mak, bèk la'an gurèe seumeubeuet lôn, guru sikula lôn. wujud bil ijad, nyang keudua wujud bil zat. Kiban wujud bil ijad, lagèe alam nyoe, hana geupeuna lé Allah daripada hana keupada na, ukeue singoh hana teuh lom. Meunyoe meunan, wujud phon hana, jinoe ka na teuh, singoh hana teuh lom, innalillah. Wujud antara dua alam namanya wujud i'tibari geupeuna. Meunyoe keu geutanyoe meunoe na, hai, geutanyoe hakikat mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak kahina, kacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Wujud i'tibari. Yang ulôn tuan muliakan, wujud Allah, wujud hakiki, wujud bidzat. Kiban wujud Allah, kon karena gadôh hana, tapi hana iduek hana bak Allah. Uroe jéh hana iduek hana bak Allah, uroe nyoe hana iduek hana bak Allah, sampai singoh seulama-lamanya hana iduek hana bak Allah. Nyang na, nyang keuna sagai. Meunyoe meunan, roh ka beda. Wujud bil ijad dan wujud bidzat. Meunyoe meunan mak meutuah, nyoe peunteng that kamoe di sinoe. Mudah-mudahan dengan bimbingan gurèe kamoe di sinoe, abu di sinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian kepada abu, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah lain yang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imam Mukim, Abu Imam Syik, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid yang ka hadir bak malam yang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan tawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah pat laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cuco tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe. Pakon psikotropika na dua boh jeuneh. Yang pertama bentuk padat namanya pil ekstasi. Yang kedua bentuk tepung warna putih namanya sabu-sabu. S2 nyoe awak nyoe kheun. Ideh bak kamoe hana kheun lé toke sabe, toke éh. Na kheun lom toke, toke leupi. Ideh bak kamoe deungoe. Nyoe deungoe beugöt lôn peugah bak droeneuh beu. Bèk tuwoe that sejarah. Ketika kafir laknatillah, termasuk Belanda, ditamong keunoe Indonesia termasuk Aceh, ingin menjajah dan menghancurkan Aceh, bangsa Aceh. Allah menghendaki selain daripada demikian. Sebaliknya, watèe meriam Belanda, Belanda nyang pertama meucah imè meriam, mak bubé meriam. Ureueng Aceh, pahlawan-pahlawan Aceh, para ulama Aceh, dengan bak guru cing dan udé sikrek lapan, bak guru cing bisa mengalahkan meriam Belanda. Kenapa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bantuan Allah datang, Belanda angkat kaki di bumi Aceh yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Bahwa watèe han ék pike lé kafé, han sanggob jiprang Islam deungon seunjata, diciptalah makanan dan minuman untuk menghancurkan saraf-saraf dan ulèe-ulèe aneuk geutanyoe Aceh nyoe mak meutuah yang berbahagia. Hingga-hingga diciptalah makanan antara lain sabu-sabu. Nyan sabu-sabu makanan ciptaan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe meunan, karena taakui han nyan ata ipeugöt lé kafé, meunyoe meunan, meunyoe na abang-abang di sinoe gampông lam bunoe tanoh nyoe nyang tukang puwoe sabe, nyan abang nyan jaroe uneuen kafé untuk membunuh generasi Islam Aceh. Meunyoe na abang-abang tukang meukat sabe, nyan abang-abang lam bunoe tanoh nyoe, nyan jaroe uneuen kafé untuk membunuh generasi Islam Aceh. Meunyoe tateukeudi na lam kawan nyoe pelindung-pelindung sabu, apakah masyarakat nyang jisöm, apakah masyarakat, apakah pejabat, apakah aparat, apakah polisi, apakah tentara nyang jicok péng 300 juta, jicok péng 500 juta, jidrop awak sabe, jipeuleueh keunan bayeue 500 juta, nyan juga kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Meunyoe meunan lhèe boh keulompok nyoe nyang tukang puwoe sabe, nyang meukat sabe, dan pelindung-pelindung sabu, ketiga-tiganya kaki tangan kafir untuk membunuh generasi Islam Aceh. Lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah, Bapak yang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat yang agung, nikmat yang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Dum rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, neupeugah keu droeneuh lé Allah lam Al-Quran, hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat keulahiran Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus ya Muhammad, melainkan rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk ban sigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuah keu geutanyoe babandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Jadi, sidroe suami sahabat muphom eungkôt. Geujok bak peurumoh. Geupeuduek bak dapu, tuwoe geutôb, padahai geujak keu gisa hana lé eungkôt. Habéh pajoh lé mi. Geuseutôt mi pajoh eungkôt geuteumé, geukurong lhèe uroe lhèe malam. Hana geubri makanan, maté mi. Geujak sahabat jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt, lhèe uroe lhèe malam geukurong, hana geubri makanan, maté mi. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" "Ureueng inong gata asoe nuraka." Nyan binatang tazalimi geupasoe lam nuraka. Ulôn tazalimi, tazalimi Islam, tazalimi mukmin. Sidroe kheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng inong lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn geuh, ibadah hana tinggai." "Walau ureueng inong gata taat, karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka." Cok saboh iktibar. Nyang bahwa udeb tanyoe nyoe hanjeuet saling menyakiti. Udeb tanyoe nyang paleng gèt, udeb tanyoe nyang paleng mulia, lagèe neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udeb tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba nyang paleng dicintai lé Allah. Ka hase tabri manfaat, bèk tasakiti, nyan ka göt cit. Ladôm geutanyoe kon. Lheueh hase tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bèk deungoe. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Yang pertama bil maqal, dengan lisan. Yang kedua bil jah, dengan kekuasaan. Yang keulhèe bil mal, dengan harta. Yang keupeuet bil badan, dengan tenaga. Nyang peureutat mak meutuah, bi manfaat keu umat bil lisan, dengan maqal, dengan perkataan. Para alim ulama. Ureueng seumeubeuet. Nyoe neudeungoe teungku. Ulôn pribadi bèk la'an gurèe seumeubeuet lôn, guru sikula lôn, pat mantong meurumpok lôn com jaroe beuliau. Pana pakon jasa ureueng nyan ka geupeurunoe lôn, walaupun ilmu untuk dunia. Nyoe mak meutuah. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para thalabah dan thawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama, para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe beserta keluarga. Tameulakèe doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, neubri kepada Abu Rohani kamoe di sinoe beusehat, ya Allah, beu-ék geubimbing ayah-ayah, nyang gohlom gét meungerti agama, sagoe nyoe, mak-mak dan aneuk-aneuk kamoe di sinoe. Mudah-mudahan deungon bimbingan gurée kamoe di sinoe, abu di sinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian kepada Abon, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén nyang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan tawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah pat laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe. Pakon tameudoa keu ureueng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, beuleubeh lé Allah istiqamah, beu-ék dihadapi tantangan dan rintangan, karena apabila ureueng nyoe bak dayah teungoh neubi beureukat ileumèe malém woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na Teungku Imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu gantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe di dayah jeuet keu gantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubi beureukat ileumèe malém bak dayah jeuet keu peunggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat mi, até malém teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe keuh amin mandum mi beuh, karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagée bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin bandum. Illa ajabahumullah, melainkan doa nyan neuteurimong lé Allah. Neukheun amin beugét. Ka. Ya Allah, ya Rabbi, neubri Allah kepada tawalib, kepada tawalib dan thalabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri Allah istiqamah, beu-ék dihadapi tantangan dan rintangan, beujeuet keuh keu ulama, tukang peubeuet aneuk cucoe kamoe, ya Allah. Amin. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, ta-eu beu tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe peucinta keu Rasulullah. Teuma akhé ta-eu teuk, peue rôh tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe rôh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Di antara nikmat-nikmat yang agung, nikmat yang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Duek na rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, geupeugah keu droeneuh lé Allah lam Al-Quran, hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat keulahiran Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus ya Muhammad, melainkan rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk ban sigom donya jituri Allah berkat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, rahmat mak meutuah keu geutanyoe babandum, bahkan trok bak binatang dirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Jadi, sidroe suami sahabat geupo eungkôt. Geujok bak peurumoh nyan. Geupeuduek bak dapu, tuwoe geutôb, lheueh ho geujak geugisa hana lé eungkôt. Habéh pajoh lé mi. Geuseutôt mi pajoh eungkôt geuteumé, geukurong lhèe uroe lhèe malam. Hana geubri makanan, maté mi. Geujak sahabat jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt lhèe uroe lhèe malam geukurong, hana geubri makanan, maté mi. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Ureueng inong gata asoe nuraka. Dalam tafsir Ibnu Katsir neupeugah lam saboh hadis riwayat Imam Ahmad, Rasulullah neupeugah perumpamaan ureueng main judi. Matsalul ladzi yal'abu bin nardi tsumma yaqumu fa yusalli. Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa damil khinzir. Perumpamaan orang main judi. Watèe geudeungoe suara azan geujak meuseujid, geuseumayang, geujak meulasah. Hayya 'alas shalah. Nyang bahwa udép tanyoe nyoe hanjeuet saling menyakiti. Udép tanyoe nyang paleng gèt, udép tanyoe nyang paleng mulia, lagèe neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udép tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba yang paling dicintai lé Allah. Ka hana tabri manfaat, bèk tasakiti, nyan ka göt cit. Ladôm geutanyoe kon. Lheueh hana tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bèk teungoh. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Nyang peurtama bil maqal, deungon lisan. Nyang keudua bil jah, deungon keukuasaan. Nyang keulhèe bil mal, deungon harta. Nyang keupeuet bil badan, deungon teunaga. Nyang peuet that mak meutuah, bri manfaat keu umat bil lisan. 70 ribèe neubloe pakèt siuroe paleng ubeut. Para alim ulama. Nyan droeneuh ureueng bantu kafé. Karena judi program kafé. Ureueng main judi, ureueng bantu kafé. Brok that akhlak droeneuh. Brok that akhlak droeneuh. Brok that akhlak droeneuh. Di pahlawan-pahlawan Aceh nyang ulama Aceh, geuprang kafé untuk syahid lapan kubu ipat di Bireuen mak meutuah. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para talabah dan tawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe beserta keluarga. Tabeulakèe doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, neubri keupada Abu Rohani kamoe di sinoe beusehat, ya Allah, beu-ék geubimbing ayah-ayah nyang gohlom göt mengerti agama sagoe nyoe, mak-mak, dan aneuk-aneuk kamoe di sinoe. Mudah-mudahan deungon bimbingan gurèe kamoe di sinoe, abu di sinoe, aneuk geutanyoe menjadi aneuk-aneuk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai. Kemudian kepada abon, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén nyang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan thalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk keumuen geutanyoe, pakon tameudoa keu ureueng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah. Beuneubri lé Allah istiqamah, beuék keuhadap titang-titang dan rintangan, karena apabila ureueng nyoe bak dayah teungoh neubi beureukat ileumèe malém, woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu geulantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Musi awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu geulantoe Abu Musi di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubi beureukat ileumèe malém bak dayah jeuet keu peunggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat mi, até malém teungoh beureukat woe gampông, patut that tameudoa lé geutanyoe. Nyoe neukheun amin mandum mi beuh, karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagèe bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuwah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin bandum. Illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Neukheun amin beugét mak. Dah. Ya Allah, ya Rabbi, neubri Allah kepada tawalid, kepada tawalid dan thalabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beuék keuhadap titang-titang dan rintangan, beujeuet keuh keu ulama, keu tukang peubeuet aneuk cucoe kamoe, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, taeu tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe peucinta keu Rasulullah. Teuma akhé taeu teuk, peue roh tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe roh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat nyang agung, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Dum na rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, neupeugah keudroe lé Allah lam Al-Qur'an. Hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Qur'an Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus ya Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Bansigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk bansigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuwah keu geutanyoe babandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang tanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Beuneutung lé Allah, beuneubuka pintoe até geutanyoe, beujeuet tanyoe hamba-hamba nyang ridha Allah, geujok bak peurumoh, dang-dang tamaté lam kasih sayang Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Lam doa beu malam nyoe neukheun amin. Nyoe lam doa beu. Hana geubri makanan, mati. Geujak sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt, lhèe uroe lhèe malam kurông, hana geubri makanan, maté mi, kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Hana meuhimpon saboh keulompok manusia. Maka meudoa oleh sebahagian lôn tukang meudoa, droe tukang amin. Amin, beugöt neukheun. Illa ajabahumullah. Melainkan doa nyang geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Peue tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri deungon beureukat kamoe peugöt dakwah Maulidi Rasul Droeneuh, ya Allah, dakwah Nabi Droeneuh nyang mulia bak malam nyoe di lam desa, lam buneut tanoh nyoe, ya Allah. Keupada abang-abang kamoe nyang meukat sabé, abang-abang kamoe nyang peubloe sabé, abang-abang kamoe peulindong sabé, neubuka pintoe até ureueng nyoe, ya Allah. Bèk lé geumeukat sabé, bèk lé geupuwoe sabé, dan bèk lé geulindong sabé. Amin, ya Allah. Nyang keudua, na abang-abang kamoe nyang main judi, ya Allah. Nyang lawan Droeneuh, ya Allah. Karena judi neularang lé Droeneuh, ya Allah. Karena judi neularang lé Nabi Droeneuh, ya Allah. Yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Berarti kamoe nyang muprang meulawan Rasul Droeneuh, ya Allah. Neubri keu deungon beureukat kamoe peugöt dakwah malam nyoe. Neubuka pintoe até kamoe, bèk kamoe jeuet keulawan Droeneuh, ya Allah. Bèk kamoe jeuet keulawan Rasul Droeneuh, ya Allah. Bèk kamoe nyoe ureueng nyang sayang dicintai Droeneuh, ya Allah. Bèk lé kamoe main judi chip, ya Allah. Amin. Ya Allah, mudah-mudahan deungon beureukat ramé-ramé, bri manfaat nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, abang-abang geutanyoe, beugeukeubah buet-buet nyang pertama bil maqal, dengan lisan, yang kedua bil jah, dengan kekuasaan, yang kelima bil mal, dengan harta, yang keempat bil badan, dengan tenaga. Yang keempat, mak meutuah, bri manfaat keu umat bil lisan, dengan maqal, dengan perkataan. Para alim ulama, saboh teuk nyang terakhir. Ureueng seumeubeuet. Mi, nyoe tanyoe ayah-ayah lôn teungoh tapeubuet saboh dosa nyang paleng rayeuk. Bèk la'an gurèe seumeubeuet lôn. Guru sikula lôn. Dosa paleng rayeuk lam Islam. Lôn com jaroe beliau. Jinoe deungon lôn peugah toh-toh dosa rayeuk. Jasa ureueng nyan ka geupeurunoe lôn walaupun ilmu untuk dunia. Nyoe mak meutuah. Oleh karena demikian, aneuk-aneuk lôn, para thalabah dan tawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurèe geutanyoe bersama, para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Yang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah yang sangat mulia nyoe beserta keluarga. Lasaran nasu kulluhum salihina. Jikalau tidak terdapat lima sifat cela pada manusia, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang saleh. Limong boh sifat cela, meunyoe mantong idup nyan bak tanyoe, hana geukheun tanyoe ureueng saleh, walau taseumayang beuribèe rakaat keudeh. Pakon? Mantong na sifat cela bak tanyoe limong boh. Toh sifat cela nyan? Yang pertama, al-qana'atu bil jahli, senang dengan kebodohan. Penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian kepada Abu, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén yang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid yang ka hadir bak malam yang berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan tawalib yang masih bernaung di bawah dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe banmandum. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuk peurumoh dan aneuk lôn. Lôn han sanggob lôn jaweueb pertanyaan Droeneuh, ya Allah. Geuklik merasa penyesalan karena bodoh ilmu agama. Padub droe ureueng na mi? Karab hana, karena apabila ureueng nyoe bodoh itu bukan dosa. Bak dayah nyang na geukira dosa, hana seumayang dosa malem, woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet geugantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang woe di dayah jeuet geugantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe nyang ka neubi beureukat ileumèe malem bak dayah jeuet geugantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk tanyoe keu umat nyan, até malem teungoh beureukat woe gampông, patôt that tameudoa lé geutanyoe. Nyan keuh amin mandum nibak, karena teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia lagèe bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubun syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuah, lôn nyang meudoa, droeneuh nyang hadir neukheun amin mandum, illa ajabahumullah, meulainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Neukheun amin beugöt mak. Ka. Ya Allah, ya Rabbi, neubri ya Allah keupada tawalib dan talabah, aneuk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beu-ék geuhadapi tantangan dan rintangan, beujeuet kheueh keu ulama, keu tukang peubeuet aneuk cucoe kamoe ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, ta-eu beu tentang hikmah kelahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe beucinta keu Rasulullah. Man akhé ta-eu teuk, peue tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Rasul, peue tanyoe rôh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka teupeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat nyang agung, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Dubna rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, neupeugah keulôn lé Allah lam Al-Qur'an, hana nikmat nyang leubeh agung daripada nikmat kelahiran Rasulullah. Dalam Al-Qur'an Allah menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk ban sigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuah keu geutanyoe babandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang. Mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Jadi, sidroe suami sahabat geupeu eungkôt. Geujok bak peurumoh. Geupeuduek bak dapu, tuwoe geujok, lheueh geujak, geugah hana lé eungkôt. Habéh pajoh lé mi. Geuseutôt mi pajoh eungkôt geuteumé, geukurong lhèe uroe lhèe malam. Hana geubri makanan, maté mi. Geujak sahabat jitanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt, lhèe uroe lhèe malam geukurong, hana geubri makanan, maté mi. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" Ureueng inong gata asoe nuraka. Ngieng binatang tazalimi, geupasoe lam nuraka. Ulôn tazalimi, tazalimi, tazalimi. Idong geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn göt, ibadah hana tinggai." Walau ureueng inong gata taat, karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka. Aneuk droeneuh nyang keupala dinas nyan mantong pajoh hareuem. Yang bahwa aneuk droeneuh nyang keupala sikula nyan na pajoh hareuem. Hanjeuet saling menyakiti. Meunyoe aneuk droeneuh ka jeuet keupala sikula, meunyoe aneuk droeneuh ka jeuet keupala dinas, mulia, lagée neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udeb tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba yang paling dicintai lé Allah. Ka han ék tabri manfaat, bék tasakiti, nyan ka göt cit. Ladôm tanyoe kon. Lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bék teumé. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Yang pertama bil maqal, dengan lisan. Yang kedua bil jah, dengan kekuasaan. Yang kelima bil mal, dengan harta. Yang keempat bil badan, dengan tenaga. Yang peuet mak meutuah, bri manfaat keu umat bil lisan, dengan maqal, dengan perkataan. Para alim ulama, ureuëng seumeubeuet. Nyoe neudeungoe teungku lôn peugah beuh kisah nyata. Lhée droe ulama tuha nyang sering, nyang dekat deungon ureuëng tuha, nyang ban lhée ureuëng nyoe ka neuwoe bak Allah. Allah yarham, mudah-mudahan Allah tempatkan beliau dalam surganya Allah. Jadi, nyoe lôn peugah mi beuh bak droeneuh. Bék neupike lé droeneuh ulama kadang-kadang na pemikiran-pemikiran di lapangan hana sayang keu geutanyoe umat, hana cinta lé keu geutanyoe umat. Nyoe sangat keliru umat. Kok sayang, kok cinta kepada umat. Nyoe lôn peugah lhée droe ulama tuha, bak watée han ék neubri manfaat keu gob geuklik merasa penyesalan. Yang pertama, Abu Tu Blang Bladeh, Allah yarham. Bak saboh uroe, 150, 200 saboh iték agam. Poi hana ka leupah geujak u Medan. Khauri Maulid singoh, lôn komandan, lôn pakat teuk droeneuh mandum. Umi, umi, jak tameusapat. Abu Tu Blang Bladeh, Allah yarham. Bak saboh uroe, doa keu lôn, beuna manfaat udeb, keupeue teuma udeb hana manfaat. Rupa jih para ulama luar biasa cinta kepada geutanyoe umat. Geuklik watée sakét, tapareksa-pareksa, kon keu sakét nyan geuklik. Geuklik han ék geubi lé manfaat, han ék lé geuseumeubeuet, nyan geuklik. Kon sakét teungku. Lhée droe ulama nyang lôn meurumpok. Kon sakét geuklik keu sakét. Geuklik han ék geubri manfaat lé keu umat. Keujeuet meunyoe meunan tanyoe tacok iktibar lahé Rasulullah. Sikureueng-kureueng that tanyoe walaupun han ék tabri manfaat keu syedara teuh, jangan.